ပနာမတေးကျူ ပူဇော်ခြင်း မြေကြီးနိုင်ငံတော် ဘုရားသခင် ရှေ့တော်၌ သီချင်း ဆိုကြလော့။ အထက် ကောင်းကင်ယံကို စီးတော်မူသည့် ကိုယ်တော်ရှင်အား ချီးကျူးကြလော့။ ကိုယ်တော်၏ ဘုန်းတန်ခိုးတော်သည် ကောင်းကင်ယံတွင် တည်ရှိ၏။ ဟာလေလုယာ။ Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in. Amen. Na sinah Bawipa hung ko seh. Dawtmi u le nau hna, nihin Bawipa Jesuh Khrih vancung ah a kalnak puai ni a si. Cu bantukin nin kan vawlei nunnak le kan khuatlawnnak cu thlarau khuatlawnnak le zumhnak khuatlawnnak a si. Kan Bawipa Jesuh i kan rotakmi mission chungah kan nunnak a si bantukin nin kan Bawipa Jesuh Khrih vancung kan i ruahchan bikmi vancung a kainak ni ah vancung khua i bochan i ruahchannak ṭhawnnak thlarau ṭhawnnak kha pek kan si nakhnga hi vawlei ah Bawipa caah tehte ṭha zultu ṭha kan si nakhnga a herhmi thlarau thazaang le pumsa ngandamnak vialte thlacam hna usih, hal hna usih. U le nau hna, a thiangmi Missa raithawinak ah a tlaumi kan si nakhnga kan sualnak kha rual in phuan hna usih. Zeizong tuah kho Pathian sinah le nanmah ka u le ka nau hna sinah keimah cu ka ruahnak, ka hmurka, ka tuahsernak le tuah awk in ka sual tuk hringhran tiah ka sualnak kaa phuan. Keimah palhnak in, keimah palhnak in, keimah ngan bik palhnak in ka sual cang. Cucaah thluachuahmi zungzal nu Thiang Mary, vanmi hna le mithiang vialte hna nih nanmah ka u le ka nau hna, Bawipa kan Pathian sinah thla kan campiak u tiah kan nawl ko hna. Zumtu kho Pathian nih kan zaangfah sehlaw kan chungrang ngaithiam in zungzal nunnak ah kan hruai ko seh. Amen. Bawipa run kan zaangfah ko tuah. Bawipa run kan zaangfah ko tuah. Khrih run kan zaangfah ko tuah. Khrih run kan zaangfah ko tuah. Bawipa run kan zaangfah ko tuah. Bawipa run kan zaangfah ko tuah. Cungchin Pathian sinah sunparnak um ko sehlaw. Vawleicung lungthin ṭhami hna sinah daihnak um ko seh. Kan in thangṭhat, kan in conglawmh, kan in bia, kan in sunsak. Na sunpar lianhngannak caah lawmhnak kan in pek. Bawipa Pathian, vancung siangpahrang, maw Bawipa Pathian, zeizong tuah kho kan Pa, Bawi Jesuh Khrih Fapa ngeihchun, Bawipa Pathian, Pathian Tuufa, Pa Pathian Fapa, vawlei sualnak kalpitu run kan zaangfah ko tuah. Vawlei sualnak kalpitu kan thlacamnak rak cohlang ko. Pa orhlei kam ah ṭhumi run kan zaangfah ko tuah. Zeicahtiah nangmah lawng a thiangmi na si, nangmah lawng Bawipa na si, nangmah lawng a sang bik na si. Jesuh Khrih Thiang Thlarau he Pa Pathian sunparnak chungah. Amen. Thlacam usih. Zungzal a nungmi kan Pa Pathian, nihin na Fapa cu zultu hna hmai ah vancung ram ah a kai. Bawipa na Fapa i biakamnak a um bantukin na fale hna nih hi vawlei kan nun lio ah nun ṭha kan zulh khawh i nikhat ah vancung ram ah nangmah he zungzal in lunglawmhnak sunparnak kan i hrawm khawhnak lai Thiang Thlarau he zungzal i a nung i a kan uktu kan Bawipa Jesuh Khrih min kan in hal. Amen. A voikhat Baibal relnak Lamkaltu a ngan pakhat, a hme pakhat in 11 tiang. Ka dawtmi Theophilus, ka cauk hmasa ah khan Jesuh nih rianṭuan hram aa thawk ni in vancung i lak a si ni tiang a tuahmi thil vialte le a cawnpiaknak vialte kha ka ṭial. Vancung i a kal hlanah khan a lamkaltu caah a thimmi hna kha. Thiang Thlarau thawngin a cawnpiak hna. A thih hnuah ni 40 chungah A thih hnuah ni 40 chung an sinah voi tampi a lang i a nung ṭhan hrimhrim ti kha zum lo awk zeihmanh um loin lam tampi in a langhter. Annih nih amah cu an hmuh i anih nih Pathian Pennak kong kha a ruah hna. Cun an sin i a um lioah khan hi nawlbia hi a pek hna i, Jerusalem khua hi chuahtak hlah u. Ka Pa nih a rak in kamhmi hna laksawng ka rak in chimmi hna tu kha hngak ko u. Johan nih cun ti in tipilnak an pek hna. Sihmanhsehlaw kan hmailei i kan hmailei ni tlawmte chungah hin Thiang Thlarau in tipil pek nan si lai, tiah a ti. Jesuh le a lamkaltu hna cu hmunkhat in an um tikah khan a lamkaltu hna nih cun an thawh i, Bawipa, atu caan ah hin maw Israel mi cu uknak hna kha na pek ṭhan hna lai, tiah an hal. Jesuh nih cun a thawh hna i, Ka Pa nih amah nawlngeihnak chungah a chiahmi caan le nithla kong cu nannih hngalh awk a herh lo. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram le vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai, tiah a ti hna. Hi bia a chim dih in an Hi bia a chim dih in an hmuh hngante ahcun vancung ah a kai. Cun minmei nih a hun phenh i an hmu kho ti lo. Annih nih a liam riahmah kha an cuanh ko lioah cun puanrang aih in minung pahnih an pawng ahcun chikkhatte ah khin an rung dir i, Galilee mi hna, zeicahdah van zoh in nan dir ko? Nan sinin van ah a kaimi Jesuh hi van ah a kai nan hmuh bantuk tein a rak kir ṭhan lai, tiah an ti hna. Pathian bia a si. Salm zulh awk. Pathian cu a bawiṭhutdan cung a hung kai ah lunglawmhnak au thawng le muko tum thawng a thang. Pathian cu a bawiṭhutdan cung a hung kai ah lunglawmhnak au thawng le muko tum thawng a thang. Cungnung bik Bawipa cu ṭih awk a si. Amah cu a liannganmi siangpahrang, vawleicung vialte uktu a si. Mikip kha an tangah a chiah hna i miphun hna uknak kha a pek hna. Zulh awk. Pathian cu a bawiṭhutdan cung a hung kai ah lunglawmhnak au thawng le muko tum thawng a thang. Pathian cu hla in thangṭhat tuah u, kan siangpahrang cu thangṭhat tuah u. Pathian cu vawlei cung dihlak siangpahrang a si. Amah cu hla in thangṭhat tuah u, zulh awk. Pathian cu a bawiṭhutdan cung a hung kai ah lunglawmhnak au thawng le muko tum thawng a thang. A thiangmi a bawiṭhutdan cungah Pathian cu a ṭhu. Miphun kip hna kha a uk hna. Miphun dang hna kha uktu bawi hna cu Abraham Pathian mi hna bang khan hmunkhat ah an i pum. Ralkap vialte hna pawl cu Bawipa ta an si. Amah nih zeizong vialte kha a uk dih. Zulh awk. Pathian cu a bawiṭhutdan cung a hung kai ah lunglawmhnak au thawng le muko tum thawng a thang. A voi nih Baibal relnak Hebru a ngan pakua a hme 24 in 28 le a ngan pahra a hme 19 in 23 tiang. Khrih a luhnak hmunthiang kha minung nih a sermi hmunthiang hi a si lo. A taktak le a ngaingai hna hmui le thlam men ah khan si loin vancung hrimhrim ah khan a hung luh i kanmah aiawh in Pathian hmaiah khan atu tiang hi a chuak lengmang ko. Judah mi tlangbawi ngan cu kum fate in hmunthiang bik chungah khan sathi he a luh lengmang. Sihmanhsehlaw Khrih cu amah le amah i thawi awkah voi tampi a luh a helh lo. Cuti tuah a herh a si ahcun vawlei ser hramthawk in voi tam tuk a in cang hnga. Amah le amah raithawinak i a hmannak thawngin sualnak kha a hlawh khawh nakhnga chan vialte nih donghnak an pek dengmang caan ah hin voikhat ah zalak in a hung lang. Minung hi voikhat kan thi lai i cu hnu ah cun Pathian nih bia a kan ceih lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in mi tampi sualnak lakpiak awkah Khrih cu voikhat raithawinak Voikhat raithawinak ah pek a si. Cun a hung lang ṭhan lai i cu a hung lang ṭhan cu sualnak kongah ti si loin amah a hngakmi hna khamh awkah a si lai. Cucaah ka u le ka nau hna, Jesuh thihnak thawngin hmunthiang bik chungah khan luhnak nawl kan ngei cang. Cu luhnak ah cun puanzar a thlek i lamthar nunnak lam kha a kan hunpiak. Puanzar cu a pum kha a si. Cuhleiah Pathian in a zohkhenhtu tlangbawi ngan kha kan ngei fawn. Cucaah cun lungthin tak le zumnak fek he Pathian cu naih u sih. Sual a phuhrungmi kan lungthin le kan pum kha tithiang in i thian u silaw amah cu naih u sih. Bia a kan kamtu Pathian cu zumhawktlak a si bantukin kan i ruahchanmi cu fek tein i tlaih peng ko u sih. Pathian bia a si. Alleluia. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau hmin in tipil innak va pe hna u law kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dong tiangin ka um lai, tiah a ti hna. Alleluia. Bawipa cu nanmah he um ko seh. Mithiang Matthai ṭialmi thawngṭha bia chung relnak si. Bawipa nangmah cungah sunparnak um ko seh. Matthai a ngan 28, a hme 16 in 20 tiang. Jesuh cu a zultu hna sinah a lang. A zultu paleikhat hna cu Galilee ram ah khan an kal i Jesuh nih a chimmi hna tlang ah khan an kai. An hmuh tikah an biak, sihmanhsehlaw a cheu cu lungawṭawm in an um. Jesuh nih cun a hun naih hna i, Vancung le vawleicung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiangin ka um lai, tiah a ti hna. Khrih thawngṭha bia a si. Maw Bawi Khrih, nangmah cungah thangṭhatnak um ko seh. Dawtmi u le nau hna, nihin Bawipa Jesuh vancung kalnak puai ni tiah kan tuahmi a si. Kan Baibal Cathiang nih Bawipa Jesuh cu thawhṭhan hnuah thihnak in a thawhṭhan hnuah vawlei ah ni 40 zan 40 a um tiah cu khua cun vancung ah a kai tiah kan Baibal nih a kan cawnpiak. I nihin ngaite ti ahcun kan hnulei kha zei kan ti lai vancung a kainak puai kha cheukhat an tuah cang. Sihmanhsehlaw kanmah cheukhat hna caah cun zarhpi ni hi mi mipi caah tlamtling deuh si tikah zarhpi ni hi tuah a si. Hi kan Bawipa Jesuh vancung a kai kan ti tikah then Khrihfa kan nunnak kan i hngakchan cemmi kan i ruahchannak a sang bik cem vancung ram si. Cucun nihin vancung a kainak kan ti tikah kan i ruahchan cemnak a sang bik kan zumnak le kan i ruahchannak kong a si. Ngakṭah hna bantukin kan chiahtak hna lo tiah kan hnulei zarh ah kan Bawipa Jesuh i hnemhnak bia a kan chimchunnak bia. Cu nihin vancung ah a kai tikah a kai zeitin ah vancung lei ah a kai timi kong kha Baibal nih a phuan tikah lamkaltu Baibal ah siseh nihin thawngṭha bia ah siseh thluachuah a pek hna ti kha a si. Thluachuah a pek le Khika ah a kut a hler i thluachuahnak a pek hna. Thluachuah a pek lio hna ahcun an sinin aa ṭhen i vancung ah a kal. Amah cu an biak i lunglawm ngai in Jerusalem ah an kir i an can vialte cu biakinn chungah khan Pathian thangṭhatnak caah an hman ti a si. Thluachuah a pek hna. Cutin thluachuah a pek taknak kong hi le a biakamnak a simi vawlei donghnak tiang va kal in zumtu va ser hna. A zummi vialte Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil nan pek lai timi Vawlei dong tiang kan umpi hna lai timi hi hna vial a biakamnak le mission peknak le thluachuak peknak vial kha nan vancung kainak ni le caan ah kan hmuhmi, kan theihmi Bawipa bia a si. Cucu thluachuah kong Baibal ah kan hmuh tikah zei bantuk si? Genesis a pakhatnak ah 28 ah khan zeidah kan rel kan ti tikah minung hna cungah Adam le Eva hna cungah zei thluachuah pek hna kan ti ahcun serciami thil vialte hman khawhnak an caah a pek dih hna. Baibal nih hitin chim. Thluachuahnak a pek hna i tefa tampi in ngei u law nan fale cu vawlei cung khuazakip ah khat hna seh. Cun nannih nih vawlei cu uk hna vawlei cu uk hna seh. Nannih cu nga cung le va cung le ramlak saram a hme a ngan he a dihlak cungin nawlngeihnak kan pek hna. Ti a si. An ei khawh, an duhmi kha an hman khawh. Thluachuah peknak si. Cun a ra ṭhan i kan Baibal nih thluachuah kong chim hram a chimmi cu zei Jacob nih zei kan ti lai? Aw, Isaac nih a fapa thluachuah peknak kha Jacob cungah thluachuah a peknak kha Siangpahrang a pahnihnak nih a phuan ṭhan. Zeitin a phuan kan ti tikah khi thluachuah kha a pek. Sihmanhsehlaw thluachuah a pek tikah Jacob nih a pa kha a thlen si. A upa bik bantukin thluachuah a lak. Sihmanhsehlaw thluachuah a pek tikah khin a pek cang. A khir ṭhan lo, a chuh ṭhan lo timi kha Jacob kha a pa Isaac nih thluachuah a peknak kong kha a pek hnu ah khan confirm si pek khi si cang. Jacob cungah thluachuah a phan taktak. Khi zong khi kan Bible chungah thluachuah a kal ning pakhat a si ṭhan. Cun vawlei kan nun lio ah nu le pa sinin fale hna cungah thluachuah a kan pekmi hna siseh, uktu hna chiatchiat ah rian te hna a piang le an tuah tikah ṭuanvo an i channak kong te hna siseh, thluachuah a kal ning te khi kan hmu tawn hna. Cun Khrihfa i hruainak ah zong bianabia Profet Elijah nih Elisha kha ṭuanvo a chan tikah a thlarau bak kha a pek tak timi kha Baibal nih a phuan ṭhan. Cun khi an pek tikah khan hitin kut va chuang nih thluachuah pek khi si lo. An ngeimi nawlngeinak, an liannak, an ngian, an thil ti khawhnak, an khi zei kan ti lai, an huham vialte khi pek khi si. Thluachuak pek kan ti thlacam piak ti khi kan tabo pau tawn, kan thei tawn. Sihmanhsehlaw thluachuah pek va ti ah khan sining vialte thluachuah pektu pa i a ṭhawnnak a chung in a ngeimi zeizong vialte khi chanh khi a si, pek khi a si. Cucun nihin cu ruang cu ve bantukin hin kan Bawipa Jesuh nih zultu hna mission a thlahnak kong le robia le hi thluachuah a pektaknak kong te kan vun zoh tikah nihin kan Baibal nih a chuahpimi te kha Kan Bawipa Jesuh i thluachuah a pek ning khi zeidah a pek kan ti tikah a thlarau khi pek kha a si a si huai. Nin Bawipa Jesuh ṭhawnnak kha mithiang Paul nih a kan cawnpiak ti dah zei va chim? Bawipa Jesuh a kan pek takmi thlarau kong zultu hna sinah a peknak kong khi nin a phuan tikah zei zeitin a phuan zeitin a pek timi kong kha Nin Efesa Baibal ah kan rel. Hi kan chung i a ummi ṭhawnnak hi thihnak in Khrih a thawhtertu le vancung khua i Pathian orhlei kam ah a ṭhutertu Pathian ṭhawnnak he khan an i khatmi a si, a ti. Bawipa pekmi ṭhawnnak, thihnak a thawhternak, a ṭhawnnak he khan an i khat ee, a ti. Cun Khrih a kan pekmi thluachuah zeizong vialte khi pek kan si ko ee timi mithiang Paul nih nihin a cakuat ah a langhtermi cu zei? Jesuh Khrih cu zeidah a ngeih? A chunglei ah Bawipa Jesuh zeidah a ngeih? Khika ah khan vancung uktu vialte hna le nawlngeitu vialte hna le ṭhawnnak vialte le bawi vialte hna cungah Khrih cu uktu a si. Hi vawlei le hmailei vawlei zong ah khin Khrih cu ṭhawnnak a ngeimi bawi vialte cungah bawi a si. Pathian nih zeizong vialte cu Khrih ke tang ah khan a chiah dih hna. Khrih i sining a si, ṭhawnnak a si. Cun Khrih nih zultu hna sinah a pek tak hna i thluachuah a pek ve kan ti tikah khi vialte ṭhawnnak khi pek kha a ra si. Cucu mithiang Paul nih nihin a phuan tikah zei phuan? Kan ka vun chim cang bantukin thihnak in Khrih a thawhtertu vancung khua i Pathian orhlei kam ah a ṭhutter Pathian ṭhawnnak he khan aa khatmi a si a ti. Sang tuk, ngan tuk. Cu vial kha vancung a kai hlan ah chanh kan si, pek kan si. A thlarau a sining vialte mah kha pek kan si. Cun Khrih vancung ah kai kan ti tikah hiti men khi a kal tak lo. Ngakṭah bantukin kan kal tak hna lo a ti na zawn ah mapi khi a kan chiah takmi khi si. A kan ro takmi khi si. Thluachuah a kan pek takmi khi si. Cucu a thlarau bak si. Cucun thlarau ṭhawnnak Nin thlarau ṭhawnnak a zi sining cu Luke Baibal ah kan zoh tikah zei ṭhawnnak a phanh hlan paoh khualipi chungah hngak rih u, khuika hmanh kal rih u ti a si. Kal rih hlah u ti a si. Nin Luka Baibal cu kan rel tikah zei khuika hmanh kal rih hlah u. Ṭhawnnak a phanh lai ni khi hngak rih u ti a si. Luke 24 a hme 51 52. Thluachuah a pek lio hna ahcun an sin aa ṭhen i vancung ah a kal. Amah cu an biak i lawmnak ngan he Jerusalem an kal. Cun sihmanhsehlaw cunglei i ṭhawnnak kha nan cung i a tlun hlantiang khuapi chung hin hngak ko u, tiah a ti hna. A hme 49 a si. Ei. Cucun khi ṭhawnnak tel loin khuaka hmanh kal hlah u. ti si. Cun cu ṭhawnnak cu, cu thlarau cu, cu pek kan simi cu zeitin pungsan khin dah nihin Khrihfa ram ah zumtu na thlarau ah zeitindah kan zoh lai, kan thei lai tinak kha tlawmpal te i ruat hna usih. Kan Pathian nih kan Bawipa Jesuh nih zultu hna sinah mission cu a chanhter hna, a pek hna. Vawleicung mi vialte sual an i ngaichih i sual ngaithiam an si nakhnga ca le cu vial he kham an si nakhnga caah Zultu pawl nih khi thlarau ti thlarau thiang chungah nun thar an hmu i thawngṭha an phuan khawh hna hnga caah mah hi kan Bawipa Jesuh i a kan duh cemmi a si. Mi vialte caah sual an i ngaihchih i khamh an si nakhnga le thlarau thazang in nun thar an nun i Bawipa caah hi vawlei cungah tetti kan si nakhnga mah khi Bawipa i siaherh bik si. Nihin cu vial a kan pekmi khi mah ruangah a si. Vawlei mipi khamh awk caah zeitin kham lai? Sualnak an i fiang, an i ngaihchih, an lung an i thlen. Cutikah biatak an zul kham an si nakhnga le thlarau pek an si i nun thar an zul khawhnak cu hin khamnak an si nakhnga caah kan Bawipa Jesuh siaherh biak a si. Cu ruangah cun cucu zeitindah cu a theimi pawl nih zeitindah an nun timi khi a si ngaimi a si. Ni mithiang Paul nih Efesa ca a kuat tikah Rom thong chung in a kuatmi a si. Rom khua thong chung in kuatmi ca a si. Zeidah ca chungah kan hmuh? Kan Bawipa Jesuh nan thei chinchin nakhnga caah ti a si. An thei ko cang. Mah cun mithiang Paul nih hi Efesa cakuat hi kan zoh tikah zeidah a langhter kan ti tikah Efesa pawl nih zeitluk in dah a zum ciami an si, Pathian zong thei ciami an si, mah kha zeitin dah a phuan kan ti tikah Pathian mi hna nan dawtnak ka rak theih thawk te khan Nan zumhnak le Pathian mi hna nan dawtnak nan rak theih ka rak theih tawk te khan a ti. Nanmah ruangah Pathian lawmh cu a ngol in ka ngol kho lo a ti. Pathian sinah aa lawm tuk. Aho ruangah? Efesa mi hna i zumhnak le Pathian mi hna dawtnak ruangah aa lawm ning kha a phuan. Sihmanhsehlaw cawnpiaknak a tuah tikah Khrih kha nan theih chinchin nakhnga caah ti a si. A khoi khoi ka lei nan thei hnga nihin kan chim ah na thei cang ma thei na zum ma zum. Ah da sin okay amen. Thangṭhat tuah. Alleluia kan ti tawn mi. Nakin sang deuh in ni mithiang pawl nih a mi pawl kha a felfai deuhmi, a sang deuhmi, a thuk deuhmi Jesuh theihnak kong kha siaherh bia a chim hna. Cucu zei dah si hnga? Cucu zei dah si hnga? Rei zei ruachan zei ruachannak hmuh awkah dah an kawh hna ti le a mi hna kamnak a kammi hna thluachuahnak khuaruahhar cu zeitluk in dah a tam. Cun a zummi hna chung i a rianṭuantu hna ṭhawnnak cu zeitluk in dah a ngan ti kha nan hngalh khawh nakhnga caah ti a si. A rianṭuantu hna cungah ṭhawnnak zeitluk in dah a ngan timi. Cun Paul cu thong chungah a si. Cucu thong chungin hnemnak bia chim khawh, thazang a pek khawh, khi ṭhawnnak khi nan thei ve, nan i hrawm khawh ve hna hnga caah thla ka cam zungzal ee ti a si. Khi ṭhawnnak khi zei phun si hnga? Nin Khrihfa pawl nih Caan ṭha lio ah Amen kan thangṭhat. Ṭemnak innak a ra tikah a har tawn. Kan thei kho lo, kan bawpau kho lo. Kanmah lawng si hlah, zultu hna hrimhrim khi Bawipa Jesuh nih ṭemnak a um, vailam a um, a cawnpiak khi an sei sa lo. A thei zong an thei lo. A thi cang zong an thei rih lo. A tho ṭhan zong khi an thei rih lo. Mah cu ruangah cun nihin Luka chungah kan zoh tikah Luka Baibal kan zoh tikah Luka a ngan 24 Bawipa a tho ṭhan cang. A tho ṭhan cang hnu ah nihin Bawipa cawnpiaknak hi 24 a hme 26 Messiah nih hi thil vialte kha a sunparnak chung i a lut hlan ah a in awk a her a si lo maw tiah a ti. Amos khuan kal lio ah thawhṭhan cangmi Bawipa nih zultu hna kha sunparnak chungah a lut hlan ah a in awk a her a si lo maw? A chim len rih hna. Thihnak a ṭhawhṭhan hnu bakin an i fiang rih lo tinak kan hmuh khawhnak a si. A vui um ṭhan i a hme 46 ah annih cu a thawh hna i Messiah nih cun sifaknak kha a in lai i nithumnak ni ah thihnak in a thawhṭhan lai. Cun amah min in sual ngaihthiamnak le sual ngaihchihnak kong kha Jerusalem khua in a thawk i miphun vialte hna sinah chim an si lai tiah aa ṭial. Mah hna hi thawhṭhan hnu ah temhinnak kong a fiangter chinchin hna a ngol lo ti ko si. Ti duhmi cu zei? Zumtu hna caah temhinnak le Bawipa Jesuh i thihnak temhinnak Cu vial khi an thei an hngal i cu thlarau taktak nih a hruai hna i nihin mithiang Paul nih thong chungin lawm ngaiin thazaang a pek khawh hna, hnemnak bia a chim khawh hna bantukin nihin kan Khrih Bawipa nih Vancung ah a kal tikah vawleicung ah a tang i a mission a kalpimi tete vawlei ah a khan hnga dingmi pawl caah a sang bik a thuk deuh chinchinmi hi thlarau kong kha thluachuah kha a kan pekmi kha a si. Cucaah cun nihin vawlei kan nun lio ah tete khan chan ah Pathian leng ah na sunparnak aa lang khawh awkah Nihin Khrihfa pawl nih vawlei ah Bawipa a kan cawnpiakmi temnak a um, harnak a um. Cu vial kha nihin mithiang pawl nih Jesuh Khrih kha thi in a thawhter i vancung Pa orhlei kam ah a ṭhutermi ṭhawnnak he aa khatmi kan cungah pek kan si a timi kha a si. Cucaah cun cu vialte kha nihin Bawipa a rat hlan kan nuncan chungah kan ta a si khawh nakhnga vancung ram i zohchun in kan kal khawh nakhnga vawlei le harnak phun kikar lakah cunglei hoih in Bawipa bia he kan kal khawh nakhnga thazaang vialte khan hin kan hal hna lai. Linzarpi ni si bantukin zumtu hna i zumhnak biakamnak kha awkhat tein vawlei pumpuluk Pathian fanu fapale hna he i hrawm hna usih. Pathian pakhat ka zum, van le vawlei, hmuh khawhmi le hmuh khawh lomi vialte sertu, zeizong tuah kho kan Pa Pathian ka zumh. Zeizong vialte um hlan ah Pa nih hrinmi Pathian Fapa ngeihchun Bawipa pakhat Jesuh Khrih ka zumh. Pathian in Pathian, ceunak in ceunak, Pathian taktak in Pathian taktak, sermi si loin hrinmi a si. Khat amah thawngin zeizong vialte cu ser an si. Kanmah minung caah le kan khamhnak caah vancung in rung ṭum. Thiang Thlarau in ngaknu thiang Mary chungin tisa sem lak i minung ah a cang. Kanmah caah Pontius Pilat kuttang ah vailam an tah thi an vui. Cathiang ningin ni thumnak ah a tho ṭhan, vancung ah kai i power leikam ah a ṭhu. Mithil minung biaceih awkah sungpurnak he a ra ṭhan lai i a pennak cu a dong lai lo. Bawipa le nunnak petu Thiang Thlarau cu mah cu Pa le Fapa he sinin chuak, Pa le Fapa he biak le thangṭhat ti a si. Profet hna in bia a chim, pakhat a simi a thiangmi lamkaltu hna he aa pehtlaimi Catholic Bupi ka zumh. Sual ngaihthiamnak caah tipilnak pakhat ka zumh. Mithi ṭhawhṭhannak le a ra laimi zungzal nunnak ka hngak. Amen. Hal u law pek nan si lai, kawl u law nan hmu lai, khing u law innka hun nan si lai tiah kan Bawipa robia um bantukin kan nu bupi le kan vawleipi le herhbaunak vialte caah lungkhal tein Pa Pathian sin hal hna usih. Kan nu bupi kha thluachuah na pek i kan Pope Francis kha na kilven na zohkhenh nakhnga caah. Bawipa kan Pa Pathian nang kha kan in hal. Siangbawi hna, brother, sister hna le saya hna nih na duhnak bang an zulh khawh nakhnga caah. Bawipa kan Pa Pathian nang kha kan in hal. Mino tampi cungah Pathian rianṭuan duhnak lungthin na pek nakhnga caah. Bawipa kan Pa Pathian nang kha kan in hal. Vawleicung ka kip ah remnak le daihnak a um nakhnga caah. Bawipa kan Pa Pathian nang kha kan in hal. Khrihfa vialte hna kha lungthin khat te na siter nakhnga caah. Bawipa kan Pa Pathian nang kha kan in hal. COVID-19 zawtnak ruangah harsatnak a tongmi hna le COVID-19 zawtnak in a zawmi vialte hna na ṭhawnnak in damnak na pek nakhnga na pek hna i hnemhnak na pek ṭhan nakhnga caah. Bawipa kan Pa Pathian nang kha kan in hal. Vawleicung khuazakip a bik in kan Kawlram kan Laitlang ah na daihnak um nakhnga caah. Bawipa kan Pa Pathian nang kha kan in hal. A thi ciami vialte hna an thlarau na zaangfahnak thawngin zungzal nunnak vancung ram an co khawh nakhnga caah. Bawipa kan Pa Pathian nang kha kan in hal. Kan Laitlang kan peng kan ram ah tisik an hnah ṭha na kan pek nakhnga caah. Bawipa kan Pa Pathian nang kha kan in hal. Tuk kan tuukhal a simi kan Bishop Lucius kha na zohkhenh i na miphun kha lam ding in a kan hruai khawh nakhnga caah. Bawipa kan Pa Pathian nang kha kan in hal. Kan thazaang le kan dawrnak a simi kan Pathian, hi na fale thlacamnak kha kan Bawipa Jesuh Khrih min in run kan copiak hram ko. Amen. Zeizong vialte sertu Bawipa Pathian nangmah cu thluachuahmi na si. Zeicahtiah na ṭhatnak thawngin kannih nih kan in pekchanhmi changreu kha kan hmuh. Vawlei theitlai le minung kul rianṭuannak in a simi hi changreu cu kanmah caah nunnak changreu ah a cang lai. Pathian cu zungzal in thangṭhat si ko seh. Zeizong vialte sertu Bawipa Pathian, nangmah cu thluachuahmi na si. Zeicahtiah na ṭhatnak thawngin kannih nih kan i pekchanhmi misurang cu kan hmuh. Mitsur theitlai le minung kut rianṭuannak in a simi hi misurang cu kan thlarau din awk ti ah a cang lai. Pathian cu zungzal in thangṭhat si ko seh. U le nau hna, keimah nih nan pechanmi laisawm cu Bawipa sinah cu tlakmi si nakhnga thla cam ko u. A min thangṭhatnak le sunparnak ca le kanmah le a thiangmi a bupi i ṭhatnak caah Bawipa nih na kut in pekchanhmi raithawinak hi rak cohlang ko seh. Maw zungzal ummi kan Pa Pathian, na Fapa Jesuh Khrih tlangbawi ngan a simi cu na fale hna caah nangmah i orhlei kam ah a ṭhu cang bantukin zumtu na fale hna nih dawtnak zaangfahnak kha pek kan si nakhnga kan Bawipa Khrih min in kan in hal. Nan sinah Bawipa um ko seh. Na thlarau zong um ko seh. Nan thinlung hlip hlah u. Bawipa sinah kan thinlung kan i hlip hlah ko. Bawipa kha lawm cio u sih. A tlak i a ding ko. Kan Pa zeizong vialte tuah kho i a zungzal nungmi Pathian, kannih nih zungzal cat loin khuazakip ah Bawipa Jesuh Khrih thawngin lawmhnak kan in pek. Khrih kan Bawipa cu nihin vancung ah a kai ni ah hin a ngan deuh chinchinmi lawmhnak in kan i ṭhangṭhat. Anih nih ceunak fale a kan ser. Zungzal nunnak thar ah a kan cawisan. Amah a zummi hna kha luhpi awkah vancung innka kha hung cang. A thihnak cu thihnak in a kan tlanhnak a si i a ṭhawhthannak le vancung ah kainak thawngin Na fale hna nih ṭhawnnak kan hmuh. Vancung a kainak, lunglawmhnak le biakamnak in vawlei pumpuluk kha a tharchuah i van hlarem bu hna nih na sunparnak kha an sak zungzal. A thiang, a thiang, a thiang, vanmi run Bawipa Pathian, van le vawlei cu na sunparnak in a khat. A sang bik hmun ah Hosanna, Hosanna. Bawipa min in a rami cu thluachuahmi a si. A sang bik hmun ah Hosanna, Hosanna. Bawipa, nangmah cu a thiang taktakmi thianghnak vialte chuahnak tipun na si. Cucaah hi laksawngnak cungah na Thiang Thlarau kha dapti bangin run thlah in run thiangter ko hna law, kanmah caah kan Bawipa Jesuh Khrih pum le thi ah rak cangter hram ko, tiah thla kan cam. Amah kha an rawi lungtho tein ṭeminnak chungah a lut caan ah changreu kha a lak i lawmnak bia a chim. Changreu kha a cheu i a zultu kha a pek hna i a chimmi cu, Mah hi i lak u law nan dihlak in ei u. Zeicahtiah mah hi cu nanmah caah pek hmangmi ka pum a si. Cu bantukin zanriah an ei tikah hrai kha a lak, lawmnak bia a chim ṭhan. Hrai kha zultu kha a pek hna i a chimmi cu, Mah hi i lak u law nan dihlak in mah hi in ding u. Zeicahtiah mah hi cu ka thi hrai a si. Sualnak ngaihthiamnak caah nanmah le mi tampi caah thlet hngami a thar le hmun zungzalmi biakamnak thi a si. Mah hi keimah rawlnawlnak in tuah u. Zumnak biathuk a si. Nangmah thihnak cu kan thanh i Bawipa, nangmah na ṭhatnak tiangin na thawhṭhannak zong cu mi hmaiah kan theihter. Cucaah kannih nih a thihnak le thawhṭhannak philhlonak kan tuah bangin Bawipa, nangmah sinah hi nunnak changreu le khamhnak hrai kha kan in pekchanh. Kanmah kha na hmaika i um awkah le na rian ṭuan awkah a tlakmi na kan rel caah na cungah kan i lawm ngai te. Khrih pum le thi kan hrawmnak in kanmah kha Thiang Thlarau in pum khat ah kan pum ko tiah tuzur tein na sinah thla kan cam. Bawipa vawleicung kip ah a ṭhekzammi na bupi kha rak philh hin hlah law, kan Pope Francis le kan Bishop Lucius le tlangbawi vialte he dawtnak tlinnak ah rak hruai ko tuah. Thawhṭhannak ruahchan ah hngilh cangmi kan u le nau hna le na zaangfahnak chungah thi cangmi vialte hna kha rak philh hin hna hlah law, na hmai ceunak chungah rak luhter ko hna. Kanmah vialte zong kan zaangfah ko tiah thla kan cam. Thluachuakmi Ngaknu Thiang Mary Pathian nu, thluachuakmi Joseph, thluachuakmi lamkaltu hna le a chan chan ah nangmah lung a tongmi mithiang vialte hna he hmunkhat in zungzal nunnak rocoṭitu kan si nakhnga le nangmah kha kan in thangṭhat i sunparnak kan in pek khawh naklai run kan bawm ko. Na Fapa Jesuh Khrih thawngin. Amah thawngin amah he amah chungah maw zeizong ta ko kan Pa Pathian Thiang Thlarau komhnak chungah sunparnak le upatnak vialte cu nangmah ta a si. A zungzal dong hin loin. Amen. Khamtu Pa nih a kan cawnpiakmi thlacamnak kha zumhnak he cam u sih. Vancung kan Pa, na min thiang ko seh, na pennak tlung ko seh, Vancung bantukin leicung ah na duhnak tuah si ko seh. Nifa kan herhmi rawl kha nihin kan pe ko sawh. Kan cung i an sualmi kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah phakter loin ṭhatlonak in kan khamh tuah. Bawipa ṭhatlonak vialte khan kan kham ko tiah kan in nawl. Atu kan chan chungah daihnak kha run kan pe ko law na zaangfahnak in sualnak khan kan luatter law lungretheihnak phunphun khan kan huhphenh ko tuah. Kannih cu kan Khamtu Jesuh Khrih ratnak kha ruahchan le hngan kan um ko. Zeitintiah pennak le nawlngeihnak le sunparnak cu nangmah ta a si, atu le a zungzal dong hngilh loin. Bawipa Jesuh Khrih, na lamkaltu hna sinah nanmah sinah daihnak kan chiahtak hna. Keimah i daihnak kan pek hna tiah na chim bangin kan sualnak kha zoh hlah law na bupi zumhnak kha zoh in na pennak i daihnak le lungkhahnak kha run kan pe ko. A zungzal nung i kan uktu Bawipa. Amen. Bawipa daihnak cu nan sinah zungzal ko seh. Na thlarau zong ko seh. Pakhat le pakhat daihnak hmelchunhnak pe si. Pathian tuufa vawlei sualnak kalpitu run kan zaangfah ko tuah. Pathian tuufa vawlei sualnak kalpitu run kan zaangfah ko tuah. Pathian tuufa vawlei sualnak kalpitu daihnak kan pe ko. Pathian tuufa hi zohhmanh u. Hi vawlei sualnak kalpitu hi zohhmanh u. Tuufa danmi rawl einak puai ah kawmi hna cu thluachuah mi an si. Bawipa, ka inn chungah na luhnak hna kaa tlak lo, sihmanhsehlaw bia kaa khat lawng chim law ka thlarau cu a dam cang lai. Kawlawm chain ti cu e cu tu zo chih. ခရစ်တော်မူကား အပြစ်ဖြေလွှတ်ခြင်းရရှိရန် တစ်ခုတည်းသော ပူဇော်ခြင်းကို ပူဇော်တော်မူပြီးနောက် ဘုရားသခင်၏လက်ျာတော်ဘက်၌ထာဝရစံပယ်တော်မူ၏။ ဟာလေလုယာ။ Thlacam usih. Maw kan Pa Pathian, na biakṭheng in kan i hrawm cangmi hi. Hi na laksawng cu na fale hna thinlung chungah vancung ram kha zungzal aa ruahchan i nikhat hnu nikhat hmailei ah nunthar he aa thawnmi a kalmi kan si nakhnga run kan bawm hram ko tiah kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan in hal. Amen. Siang Bawipa um ko seh. Thlarau zong um ko seh. Nan Pathian Pa le Fapa le Thiang Thlarau nih thluachuah ko hna seh. Amen. Missa dih cang dainak he va kal cang u. Alleluia, Alleluia. Pathian cungah lawmhnak um ko seh. Alleluia, Alleluia.